Nanglitum ke lopong aning dok ma dokde, neli ke neli ning dokpik. Lapen alopong ta kecho-ong madi khaipik anlo. Lapen pini ke lang-ok pen riho si tun ponji pu. To tangte video abang start ponnang, kopi kosonsi ketun pon ma nanglitum aphan kecheng pen kejut an nangthan pon-ikpo, nanglitum ta nanglangdun iknoi de. Lapen labang ke lang-ok aduso neli kaprek a-video along ta pilo, nelitum lang-ok hedi la borok, hui ok, jolahai ok, langso lahai ok hedi, lapu akereng do amatsi di pu, ini angse bikok te thi pu mati di, amat akereng amatsi nelitum phole long lang bikoksi lapusi biponlo. Lapen jonni jonthom enponle hedi lapu asomar atum an abang, ke ladak neli hedi a-ok abang ekdom chonphru jal hedi, amat ingti pichopsi lapu ekdom bason pen hijuk tot totlo, a-ok abang thikle pichop. Anke non abang ok basi ejat etlo, anke riho pensi tun ponji pu. Nanglitum chocho ma, riho pen ketun hedi, chomepik, nanglitum ta lason selam pon iktha. Lapen neli angton te bhoi pensi jogrolo jo. Ladak kepidun riho amuhek enang po he, riho bokbok ipum, harsun ke-er pidunlo, harsun hanso ketoktang ta pidunlo, ke la ok lo, ke birik lo sai the pidunlo. Nanglitum jongsi birik sopik chui pulote ako pidun tame hedi, neli abang la birik lo sa dokoklo amat kaprek abirik ta jogondedetlo, lapen birik aduk ta pidundedetlo. Dak ke mosola neli jat ta pidundelo, la harsun hanso ketoktang, lapen lako la non aphi pidun abang ke harsun apum hedi, la asapso berop rop si pidunlo, lapen hedi ahan kejok pen langdun phi nangne, penang an apor lapu gas ami adi abang pabihek pensi neli kupon cheklo, ok abang hedi, lapen penang an kup pensi ok pu pacharnulo ajangthu lahai pen he. Anke non abang ke neli dhakon uthai pen langlo, anke ahan abang ekdom ajangthu nangchonelo mati di, amatsi neli ladak langdun ponlo, langdun et pen neli kup cheklo, ingvoi vepinlo. Anke non abang ke ako alang apathep thu anlo. Lapen neli hem along hedi lopong erong rong ni cho-e do, amat laso lopong si enamsi angjok ajong didamlo, anke ladak pidunlo. Lopong ke angjok didun ong hedi, aphang vang ong titi mati di, amat aphang thepik anlo lopong hedi. Lake alang pathep hok anlo jo lang ino. Anke hedi, la nanglitum lason le cho ta choklo, ba lapu tum lam lam nempo tai pre ke son kecho hedi, lason ta chomelo. Chomepik an, hopik kebon pule ali ni matha, amat ho he chomepik an, nanglitum chobai te try iktha, lapen neliphan mo comment box along than pachini iktha de. Pini ke dak si ington ikpo, to tangte kardom.